A seriously ill person was carried on a stretcher made of bamboo by villagers to a hospital from Lalong village to Ensong village in Peren as the road was blocked by a landslide that occurred a few weeks back. The said road is informed to be under the PMGSY scheme but was left abandoned without completion since 2013. The villagers informed that they waited for 3 weeks for the road to be repaired, but since the health of the person deteriorated, they had no option but to carry him on a stretcher made out of bamboo to get medical help as soon as possible. Lalong village is under Tening ADC headquarter and Ensong EAC headquarter is the nearest village bordering Manipur. Rasta tu inia bia hoise, Lalong to Ensong rasta ase etu. Gari rasta bia hua pra landslide hua piche te 2 mahina punchise, etia bi gari rasta bana nai. Sob manu ke janai di ase. Ami khan jaga te bishi dukh pa ase. Etia bimar manu ke Lalong te pra Ensong paidol te pra punchai di ase. Sob manu, bosti manu mili kena jai ase. Lalong me kan ram ke pung te pege naram Song town me Song village me ke za. Nizu poha ke kuda. Ami la naam tu Haimet, aro I'm the ex-president of the Lalong Students Union. Ami khan la bosti side phale, Lalong phale, PMGSY laga rasta tu April 2022 te pra blockage hoina thakia la ase. To aji bi bosti te pra one of my uncle who is 90 years old, bimar hoi kena 1 mahina nisna bimar hoi kena gari rasta ketia banai dibo na koi kena gari rasta banabole rukhi rukhi na napara hoi kena bosti manu khan sob manu ke mati kena tai ke Ensong punchabole lagise. Ensong te pra Peren, Peren te pra Jalukie koina hospital te loi jai ase. To aji ekla nohoi, poila back in the year 1995, when I was in class 1 or 2, etu time te bi bosti para ekjon ke bamboo stretch, enika laga bamboo stretch te para loi jaise. Aro till now it is happening. Aji bi ami la uncle, sob manu la uncle, bosti laga gaonbura ekjon ke bosti para Ensong tak enika loi jabole hoi ase. PMGSY laga rasta tu hoile tu block hoise, kunuba bi maintenance bi na kore. Sanction tu hoile tu 2012 te sanction kuri dia laga ase, hoile bi etia tak abandon kuri kena rakhi na ase, kun bi bhabra bi na sai. Etu karne ami khan bimar manu khan, bacha buka manu khan shortcut loi kena manpower te para ami khan Ensong tak punchibo lage, nahoile bi kote gari, kote tak gari punche, enika tak ami khan manpower para loi na jai thake. Etu karne etu ami khan la rasta, ami khan la side phale rasta kiman bia ase, bhal ase, banai dile bhal ase. Concern department aro concern MLAs khan kun kun responsible ase, etu ami khan la dukh bi morom para sai dibi koi kena ami janai di ase. Kile mane ami khan laga rasta etu PMGSY laga tu Ensong to Njaona, via Ngam, Nchen, Lalong enika sob rasta choi kena ase. Hoile bi ami khan la rasta tu hoile tu unseason time te, like in season of summer, enia time te ekta bi gari ply kuri napara hoi jai. Etu karne government hoile bi ki ki laga NGOs, ki ki laga organization hoile bi para manu khan aro kuribole la department khan, concern department khan, ami khan laga rasta bi condition tu bhal para sai kena morom para repairing nahoile bi rasta tu bhal banai dise koile tu bhal hobo koina ami request kuri di ase. Ami president thaka time te bi government logote, department logote iman approach kuri.